Tolamuna taping yamna wana khawjau ama yanduna mayumda halaklaga hairame. Mama, nahakpu kadayda leibage? Isasi yamna sokthabana loire. Haksangse amukta saithage. Tampha senthoraklaga haire. Baji, imado maninglomda sak thongnaba singloksanba chatkiye. Baji waramlani nasana hanana isinglumduna thamjare. Saithabiro. Potchai singdo ai loksinjarage. Isadani. Isa leijabagi Bajina awaba pumnamak kauthokpa ngamlibani. Aduga nanaw nupi tombidi kadayda leikhrabage? Masak udena. Nate, mabu kadayda chatkani hairambage? Baji, thoidokpa hairamde. Mahakna nongmata chatpa khotpada aina hanglubagi pangal leite. Masibu karam thoklagadaba. Nupa masa amagum koichat chatpa, koirang langba, onthokna pamkhre haiwane. Hauzik miyamda lanthokchari anauba Phunga Wari Suraj athokpamgi khoida LAN thumda CHOPPA NINGTHOU. Thaina mamangaida apikpa khungang amagi sidaida tolamu kauba nupa amaga chaubi kaubi nupi amaga matai manau ani yamna nungaina leiramme. Makhoigi masa ningol ani poklamme. Masa nupi ahalna tampha aduga atonbiduna tombi kauramme. Tampha yamna ing tappi. Matam suppa mayumgi leitalaira masak khangbi ahal lamanda maru lukna satpi oiramme. Aduga masigi ona tainavada masanupi atonbi tombi mihau sawi suningde migi asoiba thiganba midani. Matam suppada laikai koiduna warem ngangduna leithokpana magi hainabini. Adum oiduna su laisabi masin manau animag thoidokna masak matau lam yauna phajabini. Pakhang kayagi mitana phamni. Amaromda Tolamu matam ayambada leibak adugi ningthaugi bor senapati gi mayomda thabak suramme. Hariba senapati si puksel sawi subu nomba kanba mi singbu nungsi. Thaujal na yengbiba midani mahakna matam suppa tolamu bu mayomgi mateng panghalle madugi mamal oina ayuk numidangi sengsak khudol oina tambiramme. Karigumba kandana sel amadi LAN thum oina pibasu kongaini. Nongma numit amada numit na singya thanglakpa amam angan sinarakpa matamda tolamuna senapati na pirakpa seng hawai puduna mayomda yamna wana yauraklamme. Mapuroibana purakpa seng hawai singdu saubina thongnanaba manthok khotokpa loiraduna sak thonglamme. Matamasida masanupi tombi laklaga hairaklamme. Ima, ngasisu hawai sagadawribro? Nate, aikhoigi imung sibo nongmata nga thongba atum ahau thongba haitabro haiba. Imagi tombi sara hendribase pharabanine. Numit chuppa koichat chatluraga hawi haute thiranu. Nongmata nahakna imungi mateng khajikta phawba pangbro. Nasena phisalon sa tawduna imungi mateng kaya oinaribani. Adubu nahakti kadaino. Haujikta hanjilakpa oirini ne. Asumna Mama masa launarabada tolamu amasung tampha thoraklamme. Tolamuna tapna hairame. Mama, anganga karigi manaribano? Sumi, isa tombi na haiba. Ipana lairaba oibana, isa singi aningba, nongmatasu thunghanba ngamde. Ipagi tombi, nahaksu namada adum na haigano, namaga khanagano ko. Nahak na nga thongba saningi haibado, hayengmak Sanakha senapatida haijaraga ipana nga leiduna purakese. Tombina wakhal ikhan khantharuba tawdana khumlaklamme. Ngagi wafam khakta sunatte. Isung imanabi kayaga yengnavada aikhoise awatpagi awatpa ngakta. Asumna pidat padatna hingdogi sarukpudi aikhoibu kari tawbagi pokpiramlibano. Masagi thoichatnaba wahi tavada matai manau animak mathwai nungairamde. Mitkup asita tampana yamna singlemna manau nupida nungsina hairammi. Isegi tombi kaidawbagi nahakpu sauronu se. Bajinasu nahakna pamba nga do hayeng soidana puraklani hairibasidi. Tombi na khomme nga sara amagi asuk khoidau sagutpa haunade. Aigi sak haplaganu. Masi hairamlaga saungna phamungda sangduna hipki.
Masini lairaba imung asida thokliba thaudok. Tombina matam ayambata ina kaira khunba imungi manglanda leirammi. Mahakna masebusu laira sudat nabini haiduna karem kathai nabiba kongaini. Adum oiduna su tamphana manaw nupi tombina hairakpa wahi singasi apikpa angangni khandoklammi. Masida sunathana tamphana phisalonsa tawduna tungsinjaba selpham kaya amasu tombina lona huranbiba kongaini. Mathangi numit amadani tolamuna senapatigi imungda thabak surammi. Numit chuppa thabak subagi awaba pothaba oina humang ngai hak handoklaba matungda senapatigi manakta laklaga hairammi. Sanakhya ngasidi yamna ikai na wafam amatang nanaina phongdoksage. Singadana hektamak hayo tolamu kari apamba leibage. Tolamuna tapna makhut lonaduna khumlamme. Nanai aigi isa atombina nga thongba saningi haidana toina mahaire. Yarabadi sanakhyana nanai bu sanbiduna ngasise sel khajiktang hena pinabiyu. Hayeng mathangi numit amada aigi phangpham thokpadagi kakpirabasu yajai. Senapati momon noklaga khomme. Haha inai asanba nungsikhredako nawa hai tavada. Karigi aina hayenge selphamdagi lawgadoribano. Pukho nahakna apambado pukho. Adubu tolamu wafam amadi hayene he. Takpiyu sanakhya. Aina khanbada nahakina sanupi ningol sing ngamna laisama pung pharam lagane. Maramasina makoibu thajai onjeba matam sab sarani haina khalido. Karigi nahakna aduk wana nayumda thaktuna thamlibano. Sanakhya takpiribu wafam pumnamak asumbani. Aduda luribadi ha kari tawraba hayu tasidana. Tolamu mamitagi mapi sinthaduna hairaklammi. Sanakhya nanaina adomgi thabak su nomduna makhoi mama masabu thaklibani. Masidagi henba nanaigi karisu ahenba lejade. Asuk lairaba aigi isa ningol singbu kanana masa mamau oiningadoribano. Masini aigi awaba. Masida sunatana makhoidi nongmatasu adugumbu wafam haudokpasu leite. Aina haudoklurabadi makhoigi awaba oigani haiduna nanaina khanjabagi wani. Asumna mapu manai punsigi awanungai maramda wari sanarammi. Mitkup khara leiraga senapatina haudoraklammi. Madudi ningthaugi amata poksaba maza ibungo singthang khombagi lohong kaihongnabagi damakta masak matau phajabi laisabi ama kanna thiribani. Hariba maza ibungo asi thoina hena mabuk mapau phaba minungsi thauza leiba midani. Yarabadi tolamu nahakina saningol ama maza ibungo da hainarasidana hairaklammi. Senapatigi wafam taraga tolamu mabukning swai lawi yamna kina khumlaklammi. Madudi sanakhyana takpiribadubu karino. Wafamdu tabada nanaidi humang kangjare. Sara phauba ani suna pijaba ngamdraba aigi isa ningoldi ningthaukongi minai phauba oibada matik saroi hairammi. Masida senapatina khummi. Wafamduga yamna khetnarene tolamu. Aina haudoklibase nahakidamaktane. Nahakina sanupi singdo thoidokna masak phajai haibase aina tarabane. Maramdo ai haige taro. Maza ibungo singthang khongbana pame. Masak matau larembigum phajabi sung phiral sabi hauna lojat amadi subanomba kanbi. Atopawa amana ahal lamangi awaba khangbi. Lairaba praja singbu ikai khumnabi masigumba nupi singtabu thiribani ne. Laira inakhunba mangonda khaide. Mahaknabu pamdabadi sagai zat wangbi ningthaugi masa ningol chama lawbasu yaribani. Adubu mahakti mahaki aningba apambana ahongba leite. Wakhal tarabra tolamu. Senapatigi wafam taraga tolamugi maithong mangal lakpagum tawi matomta solaklamme. Lairaba inakhunba khaidraba masa ibungo. Wafam sina asumba oirabadi aigi isanupi ahal tampha soidana pampham thoi. Mahakna murum solingai senapatina hairaklamme.
Tolamu kaidore na tomta murum solabadi Phare phare nahaksu yokro thenglagani aine haribo wase wakhal taredana nasa singa tanuru khoko adugane nahaki seldo adusu pukho Tolamu mayum yoroklammi mapukningda tayang tasoirammi karibu thoklagadaba maza ibungona masa ningolbu pambirebadi mahaki awaba kharadang orebasu koklagani khanjai matomta amuksu haraujai amuksu akiba phaurammi aroibada khalle oithoklaroi wafamnida asuk lairaba aigi isana ningthau kongi leiteng oiba haunade matamasida khwai lamjauda ningthaugi wayal puba paudambana pungjau thinduna lauthoraklammi madudi leibak miyam pumnamak tabiyu hanadagi chanarakpa ningthaugi khazna sahi asidagi hauna sada manga hengatlagani maramasina khazna piba ngamloidaba lawmising khungangsi thadoklaga chatkigadabani paujeldo hektaba mikup adumaktada khungangi miyam thoknaraklammi hariba miyam dugi maraktagi Tolamugi marub khambana lauraklammi Karino leibak ningthauna tawribasibo aikoina asumna tumina lerisi hairibro hanadagi lairabagi chaitheng khungang asida amuk hanna khazna hengelaga aikoi pumba tanthoknaba silibasibo miyamna su yow launaraklamme masi oiba yaroi hairaklamme makhoi gi wafam taraga paujenbana khumlamme leibak miyam amukta langbe kheno aidi sumnatagi ningthaugi sanaya thang lauthukchabani apam pamda asum aran haibududi ningthaugi konungda lakpiraga wakat piyu masi hairamlaga paujenba chatkrabada khambana lusingduna makhoi nupa khara konungda wakat puduna laklamme makhoigi wafam ningthauna taraba matungda hairaklamme wafam si ningthau aina lepkraba phiremni nakhoina khazna pikna pibana ningthau aigi konungi semgat sagatpada yamna khurau thangi wafam sei yaningdaba makhai khungangsi thadoklaga chatkigadabani ningthaugi wafam taraga lakliba miyam pumnamak thamoi kairamme makhoi mayamdugi marakta khambadi haifam tokfam khanglamde wakat phamsu leiramde maram asimakna khambana ahing adumaktada laikagi guha amada songthaduna masa matomta sijeramme mathangi numitta khamba sibagi pauna sana konungdu pungnin nilamme maram asina ningthauna khazna hengatpagi wafamdu handoklamme matam khara leiraga senapatina maza ibungota hairaklamme maza ibungo nanaina puna khanjabada isuna yamna khoida jagadaba lairembigum ningthijabi leisabi ama leire yarabadi adongi pukning singsinjari maza ibungona khumme ipu senapatina takpiriba wafam asibu asumbrane nasuna pamba nupidu soidana oigadrane yarabadi takpiyu kari lamdagi kanagi masa masuno ipuna karamna khanglibano maza ibungo sumdawbani nanai aigi yomda thabak sunaba thamba inai tolamu kauba ama leije puksiel sengi haiba illi hariba nupa asigi masa ningol ani poi masa ningol ahal tampha kawidu isugi damakta matik sagadra haina khalle nupi masa asigi awat pa haibabu lairaba asi khaktani ing tapi mabuk mapau phai ahal laman luna tawbini mahaki saktamdi aiba kanamatanasu singthabada matik saba wahai leireroi lairimbina yengbada ikaiba poklani hari sibu ipu aduk hek ningthijaba koloi minglena tampha ipu thinthaduna kanade tamphabu aiga amukta unahanbiyu wafamduna sumlavadi nasuna ipugidamak sanagi khudop ama khudol pijagani senapatina noklaga hairamme karigi khudolnoda maza ibungo masidi aigi tokpham thokpa ithawni mathangi numit amadani senapatina lusinglaga maza ibungo makhoi ani punna tolamugida laklamme makhoi anibu uzabada tolamu thoraklamme taram okladuna kurumjaramme ngasigi numit asi lairaba aigi sangai se thoina hena mapung phajare amuktasu
sana mityeng ujadriba maza ibungo su yauna lengbirak leto angamba anina lengbirak babu karina sana thogal tawjaraga penbigani nana haidi wakhal tadre nakhoi kana kana leibage mama nahak putabra mapalda thoraklo maza ibungo amasung sanakhya yauna laira sangaida lengbirak le tolamugi nupi saubi thoraktuna hauna lonchat ikai khumnabo ulamme senapatina nokphet tawraduna nungsina hairak-lamme yengoi ibema aikhoina laklibase nasa ibema tamphabu maza ibungoga amuktang sakhang maikhangnanaba laknibani to mahakpu yumda leibro amuktang kauthora udana wafamdu tavada saubi imung sangkhiduna tamphabu kauramme tamphasu mamana takpiba matung inna aruba laija ising maza ibungogi damak puthorak-lamme ikaibana mamaidu amunba uhaigum ngangsillamme makut animak thak niklamme mityengsu leimaida lukthaduna adum leiramme matamasida sindol leitol phabi manau nupi tombisu phat thoraklaga asumna hairamme ise adumna karigi namai solibano laija isingdo angamba singda kok lansinba yadabro hairak-lamme mahaki matauda saubina hairamme imagi tombi adumna naseda haiganune nasedi nahakum taping hainadabani ne nahak mitkup kharadi tuminna marayuba makhoi mama masana ngangaribu wafamsi maza ibungodi thoina tasilude tamphagi ningthiraba saktamda munna yengduna masindagi soli ipu senapatina takpiba maguldagidi asengba tamphagi saktamna yamna hena ningthise mahak tasengna lairembini mahak muk phajabi sanura ama aihakna maitrabak asida ukhidre tanja asida tombina pharakta karyamnaraga hairakki maza ibungo isebu aduk muna yenglaga murum soliba karigino adumna yenglabadi aihakki isese misau soidana changlani bo tombigi wahi tavada maza ibungo ikaina tuminna laiki adubu tolamuna yamna pakhatna hairak-lamme maza ibungo wahi karal thangduna hairiba nupi masase tamphagi manau nupini tombi kauje aigina isa atonbini aton atang khara ohina kena yokpagi haunaba masinda khurau leite karisu asoiba yaude tombigi wafamda mahakti angangnida masi haiduna senapati amadi maza ibungo hauna noklamme mitkup asida mihau saubi tombi hanba leite laima kolda masena mayum pankhiba thoklabadi nungaina wata padana laikhiba hauna sani masi thugairage khanduna hairak-lamme maza ibungo aina hainingbadi aikhoidi yamna lairaba imungni adonga isega yumbanba yamna chanaroido maramasina kanagumba ina kaira khunba sel paiba sakhelabi amaga lohongbiyu isedi ningthau kolda karisu chanaroi ningthaugi masanupa amana lojing loyagi nupi ama lohongle haidana chibon hainabado aidi yamna ikaije tombigi wafamda tamphana tombi wangang balepnana ba hairamme pumnamak oidunasu wakhal leiba maza ibungona tapna hairak-lamme tombi nahakna haribado taibang pangi satnabini adubu ai saude maramdi mi amaga khenaba soidana leini aina sari pandol lomduna hariba sini tampha kanagi su oiba yaroi hayune tampha nahak aina haribu wafamse yaningdabrane maza ibungogi wafam taraga tamphana ningthau masabu nungsina yengjaramme asumna numitto haukhre chayol kharagi matungda ningthongnasu masagi apamba ihol khangduna tampha amadi singthang khombaga loinana leibak miyam khangna sauna luhonglamme luhongba thilakpagi tamphana phajabasi karida hairuni atiyadagi lairembina make semduna nongumlakpaga pangkhak oikhre khwai lamjauda tamphabu ujawada miyam khudingmak maya umsingani haiba kaunaramme phajaitako onthokna phajaitako ningthau kolgi leima oibada matik sai sonaramme asumna tampha leima kolgi sanalupa marakta yawanduna ningthaugi mamau oikhiramme tamphadi tamphani
Mahossadagi yumgi kupnom amadi ahal laman masak khangbini. Mahakna tawthorakpa khudingmak ningthaunasu penjarammi. Imau ibema haibadagi henkhidre amasung mapuroibanasu sanbirammi. Thabum khara haukraba matung nongma ningthau masa adu numit kharanigi oina atopa lamdam amada thauram ama chatpa tarammi. Matam asida tamphana mapuroibada haijarammi. Maja ibungo adomna atopa lamdamda khongdoi khringaida aihaksu ipam lamdam chacharuge inaw nupi amadi ima paba ujaningi hairammi. Mahaki wafamda ningthau masanasu harau harau naning tawjau takpirammi. Asumna mathangi ayukta tampha senabi manai kanasu thaugal yaudana mapamda laklammi. Mahakpu ujavada mama ibema saubina taram taram okpirammi. Adubu manaw nupi tombina kochi koladuna hairaklammi. Haujikti aigi yarakta taramlaganine ise ibema Nayum konungda laiba ngamdaduna laira khangpokta laklibasibu itay ibungona satlo haina talakpro. Tombigi wafamda tampha noklaga angawbisidi adumna haiba haihaide aina laklibasidi nakhoi pumba uningduna laklibani aibu ipamda lakpa yadabro haina hairammi. Tombina amuk khumlaklammi. Is aidi thajade ningthau kolda aduk nungaina leikhraga isena Nanayna sen kharadi yaurokpham thoktabra natomta tarak tarak laklibasinadi maram amadi laifam thoina masena khummi isege tombi wafamdo iku ibungonasu nanayna sel loina kho takpibani aina yakhidabani ipamda satpabu karigi inai isel loina gadoribano khurau oibasu yai khanduna idom tarak lakpani hairammi. Asumna tampha nongmanini mapamda nungaina lairammi. Masigi matungda konungda chatnanaba thauranglakpa matamda tombina hairakki. Ise nahakna konungda leibada yamna nungairamgadaba male. Aisu ise hoida amukta lainingi. Ho yaye yaye karigi yadani natai ibungonasu nahakpu uvada haraujagani. Nongmaninidi isegida leirusi. Adubu masegi matau khangbi saubina tombibu satkhinu. Mahaki wahai khonphamna asoi aran thokani hairammi. Adubu tamphana manaunupi asi angangni nongmanini di lejasanu kanna hairabada tombibu puduna konung yaukhre. Nongmanini di tombi wakhal tarabami amagom wa kaya ngangde adubu mathamoida masegi leriba pusibu kalakpa mihauba poklammi. Maramasina mase leitaba tanja yengduna ningthau masada hairammi. Itai bungo wafam amma haijage adom angang pamdabra asuk kuina ise lauduna thabum kaya haukhre adubu ahongba amata ude masigi maram khangbiningbra. Mahaki wafam taraga maja ibungo yamna ngakna khomme. Kari wafam leibage nahakna khangbadu hayu tasi. Aihak ningthau masa nupane naitom pokpane isa adhar leitaba yade hayune kari asoiba leibage. Tombina mamai mamit suktuklaga nasol pikna hairammi. Itai bungo wafamse ise tahanba yade aibu waraukhini. Tasengna aigi ise se laije ising kanglabi sada nauda leiroidabi hingsabigi mapokni. Mahak kaidongnungda mama oiba ngamloi. Si hai haidana aibu waraubiganu masidi asoba namthakni. Tombina semjin sajinba masigi maramda wa kaya ama haijilammi. Mayok wa sanabini mina nungsinaba laiwa laisol haibini wafam singaduna ningthau masanupagi pukningda asum aran karino wakhal mangkhirammi. Nongmanini leiraga tombina masebu nungsiba saduna paumenjaramlaga mayumda ahal khakta lehawi hairamlaga chatkhirammi. Numit asidagi maja ibungogi wakhalda ahongba laklammi. Tamphabu kauraduna hairaklammi. Madudi tampha nahak mama ama haibado oigani thajadre masina maram oiraga aisi nahak pu lauruba aremba oigadra khalli. Mapuroibagi thajadana hairakpa wahina tamphagi thamoida thuk lauba phaurammi. Adubu yamna ingna khumjarammi. Maja ibungo thoina wabiganu nanainubigi asoiba karisu lejade. Singu ibungona thaujan biba numitta soidana
isa pari imom phanglakani adum oidunasu ningthau masana wa maset amata hairamdana thokhirammi numit adu tampha mabukning tayang ta soiba amadi wakhal leita bangamlamde mamai thangda mitki pi mari mari sintharaklammi mahaki matau ubada senabi manai hanubi aduna hairaklammi sana ibema ngasi sibu kari matauno namai namit maksina pi sinthaduna lairambabo aingonda hayu nandonda hayune samu haksang nungai tabra natragana maza ibungoga khatnarabro managi wafam taraga tamphana indon haina kauduna hikna kapthoraklammi loinana maza ibungona hairamba wafam pumnamak tamthoklammi oh sana ibema madugidamak oirabadi sana konungi maning thangba sarukta leiba maningi umang asida magul laikhraba lainingba muni ama leibani mangonda hajaduna kari asoiba leirabage khangdokpana phagani aina khanjabada yaifaba oigani haibasu khangi aduk sangkhonbi sana ibimagi asoiba leifam thokte nahakpu mipum khudingmakna sonari bani to wafamsi hairabada tamphana mapuroibada hajaduna makhoi ani lainingba munigi manakta yauraklammi khurumjaraduna makhoigi awaba haijarammi lainingba munina makhoi anigi maramda khangdoknanaba mamit chajet usinkhre masinda laison khara solaba matungda hairaklammi taro angangsa muni aina dhyan tawbada khangle madudi masidi tampha amadi maza ibungogi asoiba amata natte matam kharagi mamangta lan thumda mihauba ningthaugi asoibani wafamdu tavada ningthau masana yamna ngakna hairammi takpiribu wafam asibu maza ibungo aina haribasi thajau adongi pabung ningthau lan thumda yamna mihauba miyoini mahakna maram oraga khungangi samjaraba khamba kauba nupa ama matomta sijakhibagi wa ama leikre singamdana sikhiba mi aduna mathamoi sakna napabung ningthaubu mahakna hingliba makhai masu phangdaba oirasanu haiduna akanba sap tawramkhiba leine lainingba ahalgi wa taraga tamphana tapna hangjarammi he magul leiraba lainingba sap asidagi koknanaba pambai amata takpiyu saibema haige sap asidagi koknanaba pambai hairagadi naku ibungo ningthongna lanjadaba lariba miyamdagi launam tawduna tansinkhiba lan thum pumnamaktu masana khangna miyamda leita larabasingda dan tawthokko adumna tawdriba makhai nakhoigi na sadhar phangloi wafamsi konungda chatlaga tanaruro asumna lainingba ahalna takpirakpagi matung inna maza ibungo masana mapabung ningthauda konunggi lan thumsing leita laraba miyamda dan tawsi haiduna hauduklammi adubu mahakki wafam ningthau aduna tabibagi mahutta mathong sadaba lainingbana haiba wa thajabagi mathau tade hairammi adubu oirakliba matang asida wakhal leitafam khangdriba ningthau masagi asingba yengduna tamphagi manaw nupi tombina konungda toina karakpa hauraklammi amadi masia leitaba matam yengduna ningthau masa adubu kaihauba irang hauraklammi amaromda tombisu masak matau wataba tamphagi manaw nupini mahaki ipom nairaba haksangi phajaba amadi tagat tekpi leisabini maramasina matam ikui kuidana maza ibungo amadi manaw nupi tombi aronba nungsi mari thamnaraklammi oirakliba phibam asida tamphana nongma khanglakpadagi manaw nupibu konungda laktanaba akanba wafam hairammi masiana sairakpada tombi ikaibadi laradana masebu sauna sairammi aibudi konung asidagi satkini adubu nasa yaudebi o mangol oibi nangbu konung asida kayam kuina leiba ngamdauribage namit thitna yengu hairamlaga sauna mayumda satki tombibu tanthokiba wafam asi hek khanglakpada maza ibungona tamphabu ot naibirami konung asida nahak leibagi mathau tade nasadhar pandabi hingsabi ningol ni haiduna sei thangduna mangaksam laktuna konungdagi inthoklammi pambai lejirabi tampha konungdagi kapna thoraklammi mathamoida minungsi yaudabi
ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯎꯗꯕꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯎꯃꯪꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯍꯜꯅ ꯇꯝꯐꯥꯕꯨ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯄꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯂꯥꯏꯃꯛꯅꯁꯨ ꯅꯝꯊꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯃꯇꯝ ꯆꯪꯕꯅꯤꯗꯣ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯋꯥꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯩꯔꯣꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯑꯆꯝꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯔꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯊꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯖꯔꯛꯄ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯃꯪꯐꯥꯎꯅꯔꯦ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯥꯑꯣꯟꯅꯔꯦ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯜ ꯀꯌꯥꯗ ꯊꯧꯗꯥꯗꯨꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯇ ꯆꯥ ꯁꯦꯠꯅꯤꯡꯕꯇ ꯁꯦꯠ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯈꯣꯟ ꯏꯟꯕꯗ ꯋꯥꯕꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯈꯔꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯒꯤ ꯇꯣꯛꯂꯒ ꯆꯦꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯀꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯔꯝꯕꯁꯤꯡ ꯇꯥꯏꯑꯣꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯃꯆꯨ ꯇꯥꯅ ꯊꯣꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯍꯤ ꯑꯣꯜꯂꯕꯁꯨ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔ ꯀꯌꯥꯗ ꯗꯥꯟ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯍꯤ ꯌꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯐꯝꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯅꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯈꯝꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯍꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯤꯒꯗꯧꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯄꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯊꯥꯡꯃꯩ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯁꯨꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯎꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯃꯤꯠꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯝꯐꯥꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯌꯥꯍꯦꯞ ꯇꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯈꯝꯕꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯄꯥꯡꯕꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯂꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯆꯨꯝ ꯑꯔꯥꯟ ꯈꯪꯂꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯂꯥꯟꯖꯗꯕꯤ ꯇꯝꯐꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯈꯤꯔꯝꯗꯦ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯍꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗ ꯇꯝꯐꯥꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯡꯒꯪꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯏꯀꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯅꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯧꯅꯝ ꯆꯤꯔꯣꯜ ꯍꯩꯕꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯕꯨ ꯃꯁꯥꯅ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯖꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯇꯨꯔꯗꯨꯅ ꯇꯝꯐꯥꯕꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯣꯡꯍꯟꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯄꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯍꯜꯅꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯁꯛꯂꯕꯤ ꯇꯝꯐꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯇꯝꯐꯥ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯋꯥ ꯂꯥꯡ ꯉꯥꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨꯁꯨ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅꯅꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯆꯦꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯦꯅ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯍꯥꯛꯁꯤ ꯄꯪꯉꯤꯗꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄ ꯏꯅꯥꯎꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛ ꯆꯠꯈꯤꯒꯅꯨ ꯃꯆꯦꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯥꯝꯂꯕꯁꯨ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯆꯦꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯕꯨꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯐꯪꯖꯕꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯐꯪꯖꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯏꯐ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯄꯤꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ
lakliba lainingba kaya adugi marakta tombi su laingang phijet leiteng tawduna laining bi onduna pokpada ngairiba angang adugi damak yaifa paujel piramme warisi nungai biragadi like tawbiramu comment tawbiramu amadi channel asida nauna sangbirakko eragadi subscribe tawbiramu